third blood is theข้อตะเกินเนี่ยอยากหาว่าได้คินารียินดีละกาเนี่ยไม่ว่าได้ผลิตกาละอาก็แค่ว่ากาพูอยู่นี่ละกาพูเนี่ยดูแบบปัจจุบันบอกกันยอดลุยกันเนี่ยประวัติเราว่าได้นุ้ยกันข้อกันต่อว่าได้ภาษาเปิบอ่ะตัวเนี่ยตั้งแต่ว่าพาดูละตั้งแต่กินเนี่ยประจำมือเราเลยปกติคือเราเพลมาคนเราประตูหน้าตู้พ่อเราไปเลยละSaw Polu is not describing his escape to freedom, but the risks he faces seeking work inside Thailand. He is one among an estimated 150,000 people who have fled Burma's civil wars and now live in 9 camps along the Thai border, where corruption and a failure of Thai policy delivers them into the hands of human traffickers. anh ấy chơi cái này phải đeo vào là bố bé đeo vào bà ra hà là ta phải tay ra đâu à mình quay là ta lừa sao mình tụi khó bảo này mi bố là đeo vào đưa và lừa vào ô ta nói cái này ta lừa được bồi vào ta lừa lừa được bậc ba khứa là tại vì ta mà lừa bây giờ thao mà này bậc cái mà ta mà lừa dùng mà để kéo vào thì chỗ này là dùng mà để kéo vào này cáiคนละมาทำมาเลยอยู่มาเกี่ยวกับตัวเราว่าประกอบอย่างก็แล้ว The conditions of refugees who are inside the camp is very difficult because for the past 26 years, the Thai government has the policy that from the first day that they want to send the refugee back. The refugees are not allowed to leave the camp, meaning that for the past 26 years, they are de facto prisoner in the camps without committing any crime. So a number of refugees escape from the camp and try to find employment illegally outside the camp, knowing well that they would be facing the risk of being arrested and deportations. To find work, refugees tell us they must pay agents to organise their transportation and in turn pay the police to pass the many checkpoints. When they find work, refugees live under the constant threat of arrest and so must regularly bribe local police for protection. In an RFA interview in Bangkok with the Thai Anti-Trafficking Bureau, Deputy Superintendent Colonel Suatpon Amjirak vehemently denied such involvement and praised the work of the Bureau. ทางกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์นะครับเรามีเป้าหมายคือเราจะดำเนินการช่วยเหลือผู้เสียหายหรือเหยื่อของคดีค้ามนุษย์ให้เร็วที่สุดนะครับเมื่อถ้าเราได้รับข้อมูลหรือเบาะแสจากพี่น้องประชาชนหรือ NGO ต่างๆนะครับหรือหน่วยงานของรัฐคดีเพื่อให้ทำการช่วยเหลือผู้เสียหายนะครับหรือเหยื่อซึ่งถูกกักขังหน่วงเหนี่ยวอะไรต่างๆเนี่ยเราจะรีบส่งกำลังไปดำเนินการช่วยเหลือทันทีนะครับโดยจะมีวิธีการแนวทางในการสืบสวนสอบสวนควบคู่ไปด้วยเพื่อจะดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด However, Human Rights Watch findings in a recent report support the refugees' claims. What we found was impunity to abuse across the board by police, by local officials, by employers, by community-based thugs. Essentially, it was open season on migrant workers. ปกติแล้วรถตู้บุญเนี่ยแล้วไปเลยก็เนี่ยก็เลยแล้วใส่ใจแล้วตามแบบนี้นะที่ก็แล้วปกติเนี่ยก็ป้าคือตะการไอ้กระเตะแล้วเสร็จมั้งเสร็จกลอดแล้วเลยตะกุยกันแล้วตอนรอเจอกันเนี่ยบ้าขาแล้วเชื่อกูเชื่อกามาตามมาก็คุยนารีตื่นแล้วหาว่าคุยนารีขันบ้าหาตะกแล้วเนี่ยมั้งตลาดบอกว่าให้ไปเลยเจตลาดเย่บ่ตาอ่อนบ้าปุ๋ยว่าจะเที่ยวเนี่ยจะเที่ยวชาไปเนี่ยลานเลยเนี่ยมีความเรียกว่าวันนู้นเราตาอ่อนเลยแล้วไปเลยแรกแล้วเนี่ยเจแล้วบอกว่าตอนอุ้ยเลย By hiring a migrant worker instead of a Thai worker, you can essentially cut your wage bill in half. But more than that, you can also force those workers to work around the clock. You can deny them various different benefits under law. And if you don't need them anymore,
Well, just fire them. Send them away. Call the local police and say, we've got a bunch of migrant workers here. Can you deport them, please? And for a fee, the immigration will be happy to do so. Trapped by systemic corruption, refugees have no protection from the worst forms of exploitation and abuse. The unlucky ones are sold onto fishing boats in the Andaman Sea, or into brothels or private homes in Bangkok as invisible domestic slaves. Saw Paul Lu and his family know firsthand that for some the journey for work can be a one-way road. His sister is just one of the many refugees who have disappeared into Thailand's criminal trade in invisible labour. Since Burma's 2010 election, fresh fighting in ethnic regions has driven tens of thousands of refugees across the border. And while international funding for the refugee camps is decreasing, the refugees themselves remain in limbo, unable to go home and with no safe place inside Thailand. After 26 years of the policy that refugees are not allowed to work, they are not allowed to leave the camps, that is not where we treat human beings. How can we change the mentalities of the policymaker to look at the refugees as human beings, that they are humans with dignity?